Кемерово хулинчи пысӑк инкек хыҫҫӑн пӗлтӗр Раҫҫейре пур суту-илӳ центрӗнче те тӗрӗслев иртрӗ. Пӳлӗмсене, эвакуаци ҫулӗсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасӑр юсанӑ, ӑҫтан мӗнле ҫулпа тухмаллине кӑтартакан паллӑсем ҫук, ытларах ҫак ҫитменлӗхсем пулнине палӑртнӑ прокуратура тата синкерлӗ ӗҫсен министерствинче тимлекенсем. Тӗп хулари Модӑсен ҫурчӗ пӗрлешӳре пӗлтӗр ака уйӑхӗнче иртнӗ тӗрӗслевре 30-а яхӑн ҫитменлӗх пулнине палӑртнӑ. Кунти ертӳлӗх каланӑ тӑрӑх, тахҫанах хӑпартнӑ ҫурта суту-илӳ центрӗ валли туман. Вӑл йӑла ҫурчӗ пек ҫеҫ ӗҫлемелле пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ та ҫак ҫитменлӗхсем. Проектпа килӗшӳллӗн алӑксене 90 сантиметр сарлакӑш тунӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркипе суту-илӳ центрӗсенче вӗсем 1 метр та 20 сантиметрпа танлашмалла. Модӑсен ҫурчӗн ертӳҫин ҫумӗ Федор Данилов каланӑ тӑрӑх, пур хутра та алӑксем вырнаҫтарнӑ. Инкек пулас пулсан эвакуаци ҫулӗсӗр пуҫне саппас ҫулсем йӗркеленӗ. Вӗсем тӳрремӗнех ҫуртран тухма май параҫҫӗ. Пушар вӑхӑтӗнче лифта лармалла маррине асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Кунта халь автоматика ӗҫлет. Тӗтӗм сарӑлма пуҫласанах ку хатӗрсем хӑйсемех пӗрремӗш хута ҫитеҫҫӗ те алӑксене уҫмаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫурри ытла ҫав замечанисене эпир туса пӗтертӗмӗр. Эвакуационный ҫулсене туса пӗтертӗмӗр нормӑна ҫитерсе и ҫав автоматический лифтсем аяла анса уҫӑлса тӑракансене звуковое речевое оповещение автоматически каякансене туса аппаратсем лартса ыттисене ӗнтӗ халь план пур вӗсене устранять тума ӗнтӗ ытти замечанисене туса пыратпӑр. Ну, вӗсене устранять тума ҫӑмӑлах мар, нумай вӑхӑт та и укҫа та ытларах кирлӗ. Ҫавӑнпа вӗсем юлашкине юлчӗҫ ӗнтӗ. Юлнӑ ҫитменлӗхсене пӗтерессине модӑсен ҫуртӗнче вӑраха тӑсса ярасшӑн мар. Ака уйӑхӗччен пур чӑрмава та пӗтерсе йӗрке ыйтнӑ пек ӗҫлӗҫ кунта. 5 ҫул каялла ҫӗкленӗ Питӗр суту-илӳ ҫуртӗнче ҫитменлӗхсем пуринчен те сахалтарах пулнӑ. 4-мӗш хутра вырнаҫнӑ ачасен канмалли вырӑнӗ чи пысӑк ҫитменлӗх. Кемерово хулинчи синкер хыҫҫӑн вӗсене 2-мӗш хутран ҫӳлерех вырнаҫтарма юрамасть. Лавкка уҫӑлнӑ чухне вара ку йӗрке пулман. Кунта пушар хӑрушсӑрлӑх енӗпе тимлекен Юрий Анисимов пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ку ыйтӑва судра пӑхса тухаҫҫӗ. Пӗлтӗр пуш уйӑхӗнче ҫӗршыва кисретнӗ хӗллехи чие суту-илӳ ҫуртӗнчи инкек хыҫҫӑн республикӑри халӑх нумай пулакан пур ҫурта та тӗрӗслерӗҫ. 800 ытла ҫитменлӗх. Вӗсенчен 500 ытларахӑшӗ суту-илӳ центрӗсенче тупса палӑртнӑ. Хальлӗхе 8 ҫуртра пур чӑрмава та пӗтернӗ. Тата тепӗр 3 вырӑна яваплисем кашни уйӑхрах тӗрӗслевпе пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.